Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Genrong lam so hotisa ani channel wa hangkai chutron good morning ti phung kaham. Ketini khang da tin bo sawina khang kayang salbo ongkhar ya ko ekdom salbo megalang ketini bo haino hai wati kisa wana inke satun kisa tungnai ating nai jat thingkai gang phungo bala tin bo sawi ti rok tu guina be khang kai norok o jago bag ro bunu gui mang khana angka oro bag ro ko chung jatun mani ready khai da be kha khum rok te amrok ngai chin mani khuni rok hangkai yang ani bag botoni jeng kita atta tamui tongon hangkai jeng borok thana nai tini geseng tini bo ma baba song hangko borok hangkai motayo thana nayo hangkai ang bo bong logi thana ni ang bo tirok tukui akui hangkai ang bo jugali na khangkai bokhorok sukui tukumani hangkai bokhnai boran yangkai tongkha ekdom tar horang suka hangkai ba hangkai hamkai bokhnai phrani manli hangkai tei kolom sine ani hangkai yang sati bo tui na khalogi o hangkai wati kisa kisa kalai hangkai ba ambagi hangkai ulo kaisang gari o kanani kai angko wati manjaga nahnai sati kisa tui mani kai ani mobile stand bo tui hangkai ani bag chikon sab tui ka jaga ni mobile rok danani keti ani kisa rang rok o jaga ni tongo ke o bag o hangka kai kaisa jago ke tei botol dakhang ke tei kaisa jago hangkai motai rok ni abono je ta bono bukruma jat ko rok mani bo paijak rok abo dapai khe hangkai da rok bo tongon hangkai bokhnai boro sranlia kolom suka ke haikano chung thanglai nai ken rok ani o block no pulen sipai thukjranai tongde hingkai yang ama bo call khlai tongo hingkai baba khaito nogo koroi bo hingkai sini osai no naharani thango hingkai jengke tabuk lama o ready wngoi tongoi songnai tamani nasingke tongnai o bag o hingkai chwng bolero nanaio o jaga khai tok tongo tok sop jak tongkha hingkai amo kholokma len rok no phurugya ulo to nukano hingkai angbo kam kai nukya ko oro jaga o tok tajak hinui sao hingkai ani bo yang gate rok tala ripai kha hingkai ongkhoroi thangkai tonglai khasung hingkai ama hingkai dainse swkang thangka kiyang khe bini ulo phaimani ba hingkai yang ama kana nai tongkha gari hingkai baba to gari ayang o jaga tubuya koi phaikha hingkai ba hingkai ang tabuk gari kawai thanglai sini hingkai chwng tabuk sini o brigodaspara ni lam rogoi tonglaio hingkai chwng mandai tui khe thangnai hingkai ang chwng bo motaio thangna nai khe rong no samano hingkai chwng tini thangna naima hingka kei holong siki hinui norok khana hingkai ah jaga o thangnani hingkai tini no ani puila o jaga tini no yapri senai mane o mandir o ta nukyaku ma thangyaku hingkai cherrai fru rogo khwnao tei ani dol rok thak thangbai o agi pori tongphuru rogo hingkai ah jaga o thangui rok borok mela rok ni ani bagui manui rok papai rwphai o ani dol rok hingkai angkhai tongma thangyaku hingkai chwng to tabuk chomponogo brigodaso singkhe ba sinipara hingkha ah bagui chwng mandai tui thangna nangui tongkha o jaga o don bosco school rok chwng par wngoi thangna nai tongkha hingkai cherrai rok ni exam choli tongkhana hingkai guardian rok bo tongba exam choli tong hinui khwnao emne hingkai chwng tabuk thanglainai hingkai ani para tui se tisa ani para tui tei gana na oyang tui tei gana saimya ani para hingkai to teliamo ayang duski tui da gana na yang tui gana saimya hingka chini yang hingke ayang duski tui thango hinui khwnao hingkai ayang lama hamya po hingkai yang tui thangui nailaigera na bwsuk lama hamya hingkai obo hingkai puran mandai hinkana o jaga o para tongthok lama gina gina nok kaham lama bo kaham hingkai yang kheto aro bo tongo naithok wngoi tongo thango phaio nukmani se tongthok swsang wngoi tongo hingke o jaga o tongnai rok bahai saimya hingkai ang khe tongthok ma tongo para rok no onek para tongthok no gana hingkai yang chwng oro bungko o jaga ni crossing khlai laika ah jaga bazar side tongo oro ni crossing khai tangka hingkai chong yang thangui tonglaika lama chikon dai lama khaito kaham no hingke yang wngko bolong wngoi tongbaikha tei yang gina gina ro hokjak yang khe ba bolong khawui tongbaikha hingkai lama khe to kaham khe tam para rok hinjago mili saimya hingkai ang yang basma phaiyaku khwene ko tini no puila hingkai baba songkha khai to bosor brum no thango borok khai to yang bono tini rothari phaimani khe chwng nog ni lai rok bo tui phaijak yang khe baba o jaga o lai tani tongo khe chwng muitu singyang hingkai sini osai sao ta lai rok de tubukha hingkai tubujak hingkai logi o da rok bo tongo hingkai bahai o jaga o lai rok lai phong rok kaham kaham ekdom wngsugui tongo hingke bo jaga ni ta
tani na laika yang go buin hook rogo bo go laifang ro kaham nugo laibang mase ke sung boro 4-5 se haino tani na laikhan ke chambo ke sung thanga ke ar obotam para hin chaimya ke soknat naikha jeng jeta thanga nai himani ge mela furung ko jaga no ko kari kalangui mahimani hini sawo ama koron singke ang bono singke tong tei busuk tong kho sogoi nani hini ge ama sawo tei bisikiri ka kana no sogoi ka hini sawo ba ga abno borokle puja pur bhaimani oro nisi mahimani kal busuk yak rok sakana tei sa jaga kisa mura kisung oro sopeka kisung ta gari no ongkhor lainai oro jaga tong to thong tong ekdom kusung tongai na yang naiklai di ekdom saman klai kwkrang khanai thok tong bai bufang tei nok rok bo ke nok tong na murang tong tei rok kisa bial nang kana yang gon ke yang iko bike ni ang suja lama tongmani soro engong ke duski thangmani lama po ke mondir tolao jong sopeka siriwo ke amo ke sini osai ke bo kamsil rok chumna nai tongon ke amno baba ka sok paya ko bo gari phirogi tong blang kai bono nasingi tong ke pal baksa ke kasalai nai ni hinoi tong tho ani pulla tini no sok payo jaga o holang sike mata hini khana mani jere ni simi ge tini no pulla sok payo jaga gai jung tau siri kalai sinai ke baba sakang himjak bo bek kaini mati kha ga ang kai lai tui jak ge mas ge bo ke fal pokrati tonga ga o jaga khum naitok ke ko bari tong bai kha khum matai hino ga sin ko bai khum matai ti kum ko bai ge khum puli dahang aga ang khai to khum matai mang hino ka ang no lai mati kha 4-5 ta sin ka ba ga yang yong song giti ama song bok bombanai rok mati kha ga puja mela furung ko jaga bor pangsu ni khna unu nubya kungka ko video rogo khobor rogo simi nugui tongo ta ga angkite mura kusung kana han tongo ga amsuk to kusung ya जों सबै लेखा o jagawan hangkai जों khai chinsi swkang pujari thangnai tongkha 3 dol tongo kampuri ke जों ke uko tabu o jaga o khorok ko ekjon nukbai ka borok pujari se thangbai nai tongkha ke जों aro eng mondir tolo sokbai puru hungka kai apuru hungkai dol sa puja pai ongkhori thangbai kata ge babang kayango mondir ro kombo khai tongo ge yong song kai aro phari tongbai kubul khabla kayang kosom engke teliam rok duski rong khana engke ang asu kam ke nang phurgi manliya engke je kisa somai mano apur je yang video rok khlaina rok chungka kombor ke bui khete pujari thangbai khangka ang kai amano engke tabu kisa help khainai jago pun bang mase ke bui o jaga pun dan roma rong khana ta mutai ni mangi phiok mani rong khana ke tong rong tongo pharu rok tongo ke sing nok ni tui bu tolo tei ka tharok tu heme ke sing ta o jaga posa salam lai nai ke singor tangai phai hinmala ke o jaga o agi ko babu song mutai kulum phai pro jaga ni ha rok lang jak hintang kai abro jung ko jung to mik thung thai thung mai rok moi rok khlai ke ba o jago sing sari dekha ba sari reman kokta orin hat lang ke ba pholi khata ke ba ambagei ke jung mompol khaimani ta ke mompol kata lang ke ba ge jung oroni matayon o mondiro jung bok phainani hini mane baba wan sujang hinta ambagei o mompol bongnani hini mompol katal bongnani hini phaimani abun pujarana hini phaimani ke ba kete boli rok buruna kok tok rok rathar na po gambagi ang bo phaika nubya ko ke jeren sing khana mani mangse hini angkai amano ang posa rok salona ni bagi bonu red ingko jogaru tongai ang phum boyang go ais ingko stand roi ri toni kati ang to ti ingko yang uyang mobile sak na ni jorar sikri ingka ambaga mobile stand tu ma pheka nok ni ingkan rok ani blog na pula simpai thok ra nai tong ding ke khak layon rok bo nai thok jaga ni nei ke abo part 1 nai tai bo kise video kolok tong mani ang je try kheka video jeti seman sak nei hingke ang amsuk jara na an o video no nai hingke next blog go part 2 tu bunai obuni hingke rok abono khak layon nai thok jaga na ni hingke te rok tomno an video nai thok jaga jajak to like comment share khlai dite subscribe khaina bata pogdi
Oke ang asugron an voice or record klaisine ke ang or sungje kok samun no khanari lian ke amno kes bung tango hang kabai ke sung ta su tam rok to kok saja la personal kok rok haina sajang ke no no khanari liata ke amno rok ani video nai di enjoy khlai di kai am sugron no ngai rok nai tong din nang ke part 2 bo phainai o jaga ni part 2 ke sorun thangai tam rok khaika am rok nu gana next part do okay asuk no nai di